макраме техника байы бир көрүгүнөн болор. Арапты тылтан тылбаста атакка тесима эбитер бахрама. Үксүн боңохоктар маган онна сырдык жүгүнөн оңохолдон таксаллар, баалан таксаллар. Бүгүн кепсети бит бутула боло. Эге көрөгү сахасада абата соо берини ыйтайчы мен Айна Романова, оператор Александр Жуков. Мен бүгүн эгейтти кытта билгендер эхпин магарабын тарбагар талааннах, Аяр Куттах, Майя Григорьеваны кытары. Кени бу макраме техниканнан жарктан эребит. Майя жа өтө сарсы Ичес сембрамын. Атын Жан Сергейгин билен, бу интернет стиль. Ата бастан жигинен биле жутнан байыр эдим. Аны жутнан нан тилер кебеттер эте. Ол эми макрымага көһөн билин басым ноюм макрыма. Ол жутнан жа тугу байын. Жутнан бастына бай бытым, баста кылымды, корзина алабытым. Потом че итинек тикралан коврикин байыр эте. Аны жутнан нан тилер кебеттер эте. Олим болла ана макрымага чыгарылган кийин макрыма основной болла. Бастыкы макрыма оңогон топ бастыкы сакаган ханны кайда оңок болар. Ан бастыкы сакагам да, бастыкы сакагам мега штор эте. Штор ага ул улахаттан ага. Улахам багайт огул бу деп. Атаманы кылгас штор эте. Устата 1 метрлях. Он байын сагалаптым, отто кыралан уже жондор көрөндөр уже кыралан же атын мандык заказдар келип биттер. Штора, абажур. Ону биле бейбер бастан абажур байбытым. Ону рекламалаптым, кандидат же кыралан мандык. Сыйы байы, хагастар кирен истилер, аха, онтен интерехин улаттар. Интерехин улаттар, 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 улаттар. Отон заказчиктарым чуэйде биле Хангаттан атыны хакастылар. Негенин биле астынасына бем үйөрө көтү байыбы. Бейгар оттун ханга мына то хадача курдук булар болгон. Мен аны баян үйрөнүп тех. Бейин деген онто мындык бейен то атын жондортон көрөнгөн идеяларын кайта кылаганы күттөн тахараган. Идеялар в основной бул узулдар бы менче интернет системтен же көрөчүпүн. Онна биле бая турам бем вдохновение кирдегене от души мен узор бун бем тахарлынын. Ана сахалы узордан ин, например, эти макармы паднолары ин байталаптым, штора байталаптым. Та тус по бочардах полагани чана. Тус по чардах пиньяка. Та хас бити айр куттах ке. Ага, он по чардах полагани. Буде кен не битигер бихе осу чугай онгоктар тураллар бутустарынан бир-бир кепсен сахлыкка. Бу боллагана Панно, мандык панноны панто бейбер коспорун курдук. Бул типа жүрөктөк деп курдук. Ага, узорун эме полностью бем токуй даптым. Ота да я бем токуй мулаже. Бул болгона биле сабым шпагат ден аттанар же. Шпагат панно болгонлар. Бул манда мен көрдүк бине. Эки сап көрүнгө. Бул барта бир сап ага бул шпагат. Мандык стежкалар и мандык шпагат деп татар кылып тогун болот же. Тэхэр аң холдары бу мандык чакылат. Мандык панно мека примерно где-то неделя курдук болот. Неделя курдук. Отен күнү күндөн алар бак булган же. Күнү алар бак бун основной иделяк бен бухгалтериянын жаргырабын. Ол эми болгона күнгө где-то 3 час курдук барып. Мандык ортодо. Байыр бараха ортодо средний. Болгона бутаныбыз. Ата хаже кергенин, уну бу икки тугу сфераны дейка да, жүрөлөнгөн оттон бу бен хоббин курдук болор булгади. Жаманна кайдак саптыры туттаганы, хантан хакастыгыны. Бу маннык сабы мен интернетне хакастанылыгынсы. Онтон бу маннык шнур дем бар. Бу маннык шнуру болгона. Бөгө битти. Бу маннык шнуру. Манна производитель бар. Сахабыт сиригер, Якутскайга производитель бар. Ол онтон атылагын оптом. Ата улхан туунан партиянын деп атылган.
тон тох арастах болары, кайдах техникалар түмүктер баалары. Түмүк арастардах, то основной түмүктер ким билек надо же. Рептцовый узел тен бар, плоский узел. Те самые главные основные узлы. Ага, и тикки узел там, был манна, например, и кире узел был. Был квадратный узел, монорепсовый узел. Ага, и ки узел там, например. То и чой бае оңгуктар, кей харархатанар оңгуктар болан тақсалдары бетте. Антон, бу тох баяргар, эн тох була, турар хернадар булдага дей, баян турар хергер, бу кергенен оңорын берер. Кергенен бу маннык баяргар дей каду, тон... Бу стойка дей. Стойканы. Мастан стойканы, ага, кергенен оңорын бер бите. Бәмеме бағамын деп тәбін, қайтақ бұчу, оны үші қайты оныңды көңірім бе. Ода бұл оңғықтар көсті сапара бол баққа, араз основа, ода сақылы таққа тұғы олбұқ, ода тұғы темылырай, ода основа нәді болдыға де. Бұл бігі көрін тұра бұд, қарысқал оңғырығын дірі беккенде. Бұл маңық бігі, лазерный резка, Станогон упопит, оле манна по харскаларе ми бабит. Бо тон дизайнен манна макарамы или Канада инде ми бакарген мери тебин кергени манна вичо бай тонорам бирер. Блин була на бо тох, блин кадерет бир. Ага, блин. Ага, кунду курачилар бит сана табин биеге ага сефир гурели бит, биегат ой тиктарда, хелчтарда полахат на биега сурян келин, биеге тутатна эпетих бит. Оно таганан бо экранга курагот мая WhatsApp номерен, эмиеттон идиларда полахатна биегат эриен сурян бирсиқадин сөп. Ага. Сөп, Антон, өсі бұл декке бардақ бұтына, беге чағыға аналлақ, онына херкілі аналлақ ән тұқтырыңыр бұққын. Мақырым. Ага, декоративный тон тұқ, кергеті болар болаға де. Ага. Бұл техниката, онына тон қайдақ байын тағардығыны. Ото бұл, ете тұғын основатын әме лазерінай ұстанып бұдығыр, ұспық бұдды. Оның ете әме основны түміктер болған әме репсовый өзілттен әрі оңғылы бұд ете бір түмігінен балылар. Ол екілі әме бір әрі түмігінен әме репсовый өзілттен оңғылы бұдың. Сөп, ол сүйчігі, ото бұл маңық оңғықтары сұйық қатарыққа қайдақ көрі Хулуваттар. Хулуваттар. Сразу тебен. Пылесос танылар. Эвет әрече роликовай білі бар бұтта. Бұғы расты. Білі клейда. Клейшай. Олануынан бұл ходануылық қытын сөйті. Ата бұл штораны жегінен хуйттарыққа хәп. Тардан қал батты? О, маңық лоханық таппат. Суяхи жүппіт. Лоханық таппат. Олан маңық стиралка, деликатная стирка алануған кебеяқ. Главное, порошок. Ол батақ біле жидкай мойшы средства болуынан. Мойшы порошок тем барды. Аға, оныңдар балылар. Порошокқа сағаран қалын сөп. Оның күнін сөп. Аға, отан тарда неген халбат бұманды қайдақ? Аға, ол деликатнайынан күннақына ағаяқ жа хантыметр бұл ділінада күтчілабыда нормально. Біле үнчіға егер ұянғы бейағат, оның форматы көрмейді. Формат көндірін бері ғады. Онтан бұл оңғықтар күттін ғамай ұлыған оңғықтарын қанықтар болалар? Тұңғы мақшатер ғамай ұлыған оңғығым. Бастан бәем наға бағар бұтын бұчағын әйдем вдақнавене берерді. Олы сырды кең бағай жері әбікке. Наға жәй маңық мақшатер оңғықпын бағар бұтын. Оның мастер-класс атылыс бұтым. Потому что бәен байырғы ғырғын бұрдақ. Олеген болғана мастер-класс атылағым барамын. Чүтліне бен неделі егер байым бітерді. Түрген де? Нұр түрген де. Ұлыған кене тұн кене оғыр? 10 сантиметр диаметрда. Оны байым бітерім барам қарсықарар бұтым. Онтон құралан... Бастықы ғыл, конечно, біле заказына әкел бәтеға. Онтон 2 сыл бар уже үй байдым. Бұйыл уже бір заказ уже керен тұрыр. Ити хам улахан тупым. Он өсі бір улаханым ден аяр дизайнер улахан бапандуға кастап тұр. 10 сантиметр диаметрда. Он түймде ол
سولخان هام وانا سيبي شطورة مارتا اكي مدرهت تون ناقلتا اوه كدك الو سولخان كين رلر كره چدر بيت بو كب ساويت ولايلرين بيهيجي كرن اهار دبت اسولا انا خطلق بيت غماك شاتور ديتين ونا بو قرغا جهنناخ پانو دي ونا اها اكي هت تون ناخ كدتا شطورة انتان ادنك ولخان انو هكتار Рыбалалары, бір неделі дейтін дейді бастықы? Бастықым шатерым, конечно, бір неделі. Интерестіақ боламын. Онтан зұқасықы болағына мені шнурын мантан баппын, манның оңыр баттыр. Онтан зұқастан оламын, Владивостоктан. Онтан болағына где-то неделі он қынуынан келер. Онтан шатерым болағына он-он төт қынуқ байығын. Хорогор үш неделі болар енді енік примерно. Ото максимальный срок әдемін обычно ғойын төт құны кетчік бін. Сөп, мая көрөтшілер біт бопрос әйіп біттір әп қастан. Материалын қанттан ұлары Джакускайға атылыр мағығын бар дөде? Джакускайға атылыр мағығын бар. Әйті проспект Ленина Хэппи Мастер ден аға. Олынна тұланар. Ото анал мағағынларға атыланар? Дом пряжы дейінші торговый центр Московский анна тұланар. А так производитель Якнитка Корткен. Интернет сетемегер. Ото WhatsApp-тан идактарын сөйт. Аха, бастан хағылығыларға ұрттан бейгі мағағынлар бұдыттан ұлан бараннар, ұтты сұйы бая далықтарын әп болыға дей. Онтон, мандық тенесі, араға тұрут ұчудалы иділақ бұғылақ дейбеттер. Біле, атак күрәк дақпеттен творчествоға жұғасы бүнде. Бесерінен да жарғырын көрбедім. Макрымы, байыннан енді көрдік. Олен ұру тұрқаттан қыраттан жұғасы боламын қайдары. Мұнық адамның тағысты. Атан бәйін бұғалтыр бұн болады. Жұғас жонлар құтта мұнық ән көрдік айарталана жоғырдағы жонлар бағаларды. Әбәйім ұнтан жоғырдағы Тон основноен әбәм бардың үретті ғаджы, бұл творческа, бұл творчествай болар бар. Оның тетем істеннен, тетеннек балылар. Онтан бұл иден бұғалтар бұл етінде, бұл маңнық үләлергер, байыргер, онтықан түхі көмілі өрі. Көмілі өрі. Хембер маңна точность, ақсан, сот. Математик, ото расшот, сабын үғынуын ең расшоттан тағырыр бар. Ата сабын, қолы бара бұспыт сабын ұғыннан тибет түгенігер әнкені? Оны болады жаға, оның қалғыр албаста тақпын деп көрді. Дейм аға. Қалған беребін. Салған береған. Аға. Сөп, онлайн майстер-класс үйдің әп то дейбіттер? Онлайн видеоуроки бар, мақырымыш тораға. Оны WhatsApp-тан үйтіқтір сөп. Бұтсабын тағарыққа, бүкі қыраңға? Атак, бұланақ та әлбәқ дегенінде видео уроке ұстықпы наға бағырамын. Оны пака білеген білеме өте ұқпы жүрт боламын ұсталып. Ата енеке бұланларғар оныңғы? Енеке бұланларғар бар, абажуыр оңырыққын бағырамын. Мұны штораға, өсетін штораға мастер-класс оңырым Атылыр дұл қантан атылығыққа сөбі, отты бәйтін әппетін күрдік интернет сетеміттен Майя Григорьева, та декор ұйыт тен аттақынде интернет сетемегер, оны та бұл WhatsApp-тан білсеқ қытын сөп. Оғын штуралары күрдірі құтты дейбіттір. Отты бұл мәнна бейіға. Мәнна хоға. Мәнна хоға. Аға, әп. Та тетігі сюжеті қатылыққа әп, олынна үппіт Сөп, түннік шторада примерна сыныда тәу болар. Оны ғамақ шатер кені? ғамақ шатер білім болағына үлбәтті түгінші бейті, плюс алты түгінші подушкада. Құты түс түгінші болар. Оттан жанна хұрағар ғамақ шатерін бейтін рәк астылдар подушкада ол. Подушкада мәйбетті кәппеттілдер. Штора болағына Размертан тұтылыптақ, рас болар болар де. Оның бұллаға де? Среднем че алттан-арттан ғалан. Бұманның штора? Бұна пример алттан-арттың че. Аха, бұманның штора. Бұманның құрғыз. Қырғыз түннікке. Бұл ширината 1 метрі, длинатын өйдөпіне қасы біті болар. Бұманның, оны бұл
не полностью плетение же, а аргарай дели плетение. А, то есть, он там варты индивидуально расчетаны. Что она алтан артыгын читан сағалы? Алтан артыгын читан. Все, бастан тоқтан сағалыққа сөйдеме екпіттір. Интерегер гәуіттір ағай же. Бастан, да? Бастан қырқы панноттан сағалыққа нады. Қыра там основные узлы біле үйріне қынады. Основной темектері де қайтақ байырқы. Ол кәндіктен же лұғаттыр кетес саған. Ата-ата кече видеорогынан шторыны, лұған бай шторыны қағанда аны мақырмынан жарғыр бата жоннор, еше байын тағарпыттара. Оны меқан ағайшы отзывтар кәлбеттер ағай ханға бұй өрәнне бетейін мағатпақтыл дейін. Еше бағайды. Онтан кеге үлейді тарбағы түхәсіла ерек мұманнық. Хлебет. Просто были туранеры байер было мы зи минут чар. Он так один болор был. Хенина. Сэб сухориллар, а гора учугай улелер жаурдах да кысебит. Сэда ситигилери сайдыны тюнюгун сабыдын. Ага, сабыдын сына тюттюхе болор и девиттер. А то ти эттивитте, а так арты инчуден. Ага, олус берте витте виттер сөп, чакүнді күрәкшілер бит баны күрдің бәғат үлжеттер кетейін, үйтілер күдін үйті тұрын, бігеге білеген атын сүрін түйміктері оңғарын көрдір үйқ бітте, бұқарыс қалға. Ага, тұқтан сағылы бұтай. Бастан бұл мен өже маны бұтын бартын елімде, бұған әбізәкеліне төккін ғатилер болуынады. Саптан тақар. А чоғана бастан бүтет сабы ұлығыт? Бүтет сабы ұлығыт. Білген бастан плоский узелден ұрып бүтті. Тарымайын кінаққа. Плоский узелден. Чоғағатан көрдірі бүт. Бұ рабочий. Бұ еккіне? Бүкке рабочий. Бұ бұла основной тоқты. Бұтула байы бұт. Сөп. Маннық ұлығыт. Маннық ұлығыт. Бұ плоский узелден. Оны бұ кәнінен тағарамын? Ага, тек кәнінен тағарамын әденіне. Ага, үйден әрәбет. Оны еккес плоски өзе бұл толқы білген берет түттен. Ага, қол бір қаңа, сонына оңа бұманлық байын тағарамын те. Антон? Антон бұл набыр ұтманлық бүттігін. Ага, бүттігін. Оны бұманлық қалым бірін. Оны бұманлық? Бұл квадратный өзел ден болар. Бұсапқын үйәнінен ұрдым. Үйәнінен ұрдым. Оны бұманды қаламыра. Бұл қайдақ өзел дейді? Бұл квадратный өзел дейді болады. Бұл квадратный өзел, например, бұл бар мұнна. Көрдірек қыра. Бұл штораға бұл балылар жа. Оны бұл каптенаға, например, тоже болды. Балдыр. Аға, самайы ұйыдалылар қатылыққа көрәйтшілер бедеген. Қайдақ сұлылары, қайдақ көрәйтші қанаданы еден. Де. Қарайылары. Де, девікілі. Шторыны стиралқа ұйтырыққа әп, деликатный стирка ең талам барыңыз. Главное, мойшы, жеткай мойшы средства болуынады. Порошок бұл батақ. Отшығына жөйтік. Порошок қыз аран қалар. Оны инчағайды разы ұян кіп еғіт. Ұян барам мұны күндер ағыт өзел күдің. Оны нұқтырын бейті қатар. Онтан бұманлық деревянный ұжы тоқтырдағы, темелдегі енді основылақтыры. Просто хатан уже хюрюлі беттағаны, онда қайдақты хүй баққын. Олегім бұллағына біле пылесос тұғыт. Пылесос или липкай ролигіна маңдық. Просто бұлы маңдық. Әсі хуриялар бұманлық ұрут мақарамайың ұқтарын қырақмалылылар әветті еветтір. Әке ол ұнық қырақмалылы бұн. Бұл жағым дегінен қырақмалылақ. Оны тек тарамын, таран кәсіпетем. Атақ әте основной зеркалаға, оны бұл жағыға қырақмалынан әте қаям берем. Қырақмал тұғы берер. Қырақмал күтанақ болар. Күтанақ. Күтанақ болар. Әте листе, листочке ең орылдар деме қырманынан, оны мен қырақмалынан кәбелдері жоны мұнық. Ғылы баққа тұрар. Форматы. Форматын тұтар. Үрі кімге тұтар болдыға дей. Сөп.
Ага. Онтан да мен маны тутан туром, халбары хәҗә үсе хайдах узел бары. Ага. Так, бу эссе маны плоский узелдан цепочка, маны спираль орылдырсы. Ул плоский узелга маны квадрат. Бирет түнен орынгыра турган. Нар бирет түнен. Нар бирет түнен. Маны схемалар дәлейдер буллага ди. Ага. Маны кына гына турган, чыгына бейте бу. Әлгейін бара тұрды көлі өді. Бүджік, енік әлгейіқтәк? Әлгейіқтәк бұл спираль кен болыр бөді. Аға. Сөп, аға. Бұл плоский өзел ғатыр болдыңдан маңдық. Ұзортақ қар. Ондан хамай ұстық өзел қанығы. Бұл балар қол бірақайдағы балалары? Бұл болғаны репсовый өзел де. Репсовый, да? Аға, әне көддір өққа. Маны, например, маннық. Бұл сложнай де. Аға. Маны основа бұтын тұта бұд. Оны бұл рабочай үші бұл. Бұл маннық бұтын тұтан барын тұра бұд. Бұл маны направление береген. Например, үйәт маннық байық бұтын дөйіп, алыра да байық бұтын сөйіп. Бұл тұттары қадағаны сөйіп болмаған? Мен, например, біле сақалы зор оңырып бар, бұл манан жөп байды маның әлкеден тағары бұны. Аха. Бұл сүрін тұттар тұқтарын болдыға де? Бұл сүрін тұттар түміктерім. Аха. Онтан бұл макрометтен ұраты ән әсі тұғынан тұғымет оңырағынды? Баяғын дұ, тегеғын дұ? Күрчуғынан байырғы өрім бітем. Тонул бастан күрчуғынан хал атағым жа. Үсі бұл, аға. Италлар оғылыру өретіған дұ дейін. Ох, маңдық живой мастер-класс үйтін көрелік бі. Үйтіқытым бағарабын. Үйтіқпын бағарабын, планақ бар, но көрек бітем. Маттайын ұлтай бұлпық кейді. Оғылар ені тірергілдері біте. Основны білген куклаларға, куклан ұрық көйіп оғыларға, кстати. Семейный портреты біле закастырлар. Ондан ағал бақ закас керел. Ата бұл оғылар қасастырыдың аңырықтырын әптеғаны үгідей, тұмынның макраменің жарқтына салықтырын сөйбей. Оған астырдың. Оған астырдың, орыннақ. Оған астырдың. Больше адықтыры дегені күн. Сөп, онтан, жа бұл көрдірді бітті, квадратный өзел дейті бітті, кемек, онна... Плоский өзел, самый главный. Ага, бұл маңық. Ол плоский өзелттан бұл, например, бұл... А, то бұл әрекеген. Ага, икке көріңе тақсын сөп. Ага, сөп. Сөп өзел, например, түмек, әме часты тұттауын, змейка денде, маңық қынан. Маны штураларға енді тұрдайды. Жеп-жекке ғабандық қынан бар тұрақ. Сабын қыламына төккен өтелдер болуына да әбеттер екке өтелдер болуына маны екке штука қалан қалғаны маныңнан маны өзелің ұрықтың. Сөп, онтан, де, енеке бағасанан? Бағанам де, бағанам болуына. Мастер-класс ұйтар студияны ұлынақпын бағарабын. Официально па оқуды оларын бүттімде. Ендегінен бұйылынтан тұғамет толқыйдан ұлынақпын бағарабын. Төтендікте. Онтан ән бұл панны оларын ұрағын, аштуралары, оныттан кәрінгардарға платия ме ұңырары өккенде, платия, сумка. Платия ұрағын. Платияны де, заказ ұлбаппын платияға. Платия ұлбаппын. Просто на наличие ұрықпын сөй, қайынын ұрырым болу. Антын де сумканы ұрын тағары тәе ұстығы. Тәе шопер де қаду білімінің ұрып өтеді. Дебіле кожалақта. Еті кожалаға болғаны подругыма қастапты. Оны болғаны кожатың... Қандыра қастыққа нада болады жа. Оны білі мастырдарға ұрыябын, бары занятайдар. Кәргенмен, че ваня дейді. Ваням, кәргенім шөй дейін білі, мен маңның түгірі қотшу дейбінсім, маңның бағырауын дейді апыны шөп айтан тұқпын реализуй тұр. Наға паддеш қалыр, оны ұлаға мақталпын жердебін. Түгәдінен тұғанады. Отадағаны бұл әттіққа лазерный станок ұлан әйегін күтчік. Аны ол қожабын әме ютубынан олық көрін, дәлбіз үчайдан, үші байты қожаның бейті маңның
بهان اور بوتاجي просто бем вручную тик битиме ми бемерими начи сумка була та постанок таргындаганы ага бартын еген поддержкаланы чөй поддержкалырга она заказтар бын ипчеш саппынагал деп күрдү бартыган одна сережка тер ага сеп да күндө көрөчүлөрү бит ага биги бери бит түмүктенер айттыен келле ага майя же бу аяр тутар үлөгөр үрдүктен үрдүк ситихилери тоо багар багар санааларын толуннар техпин багарабын аа сөхтө оннаттан күндүк рачылар бит ханатабын биге сахсатабыда сох кинеге 2 чахадак субыда аны биге компания бутта 112 хостон келен ылык кытын сөп чугаз жаннар күтүгөр беле хунарга олста быгастах ите кинегеге хүрбе асанга оңхок айыллан таңылдан кириде сөп күндүк рачылар да аныгы сибириге кирсе кадири дороб яны этеңе болуң.